Hi, Assalamualaikum everyone. Kita dah cover until situation 2. So now we are going to move on to situation 3. Okay, let's go. If you still remember, this is the process that we have gone through. We have gone through this one when there is no process loss. And we also have gone through this one when there is a process loss tapi tak ada WIP. So now, under situation 3, we're going to look at kalau dia ada closing WIP. Okay, but no opening WIP. So this is the third situation. Right, let's go. Okay, the third scenario, when there is a closing WIP but no opening WIP. Okay, remember that we have talked about this in our class, that the nature of OWIP and CWIP dan macam mana dia timbul, okay, masa our discussion hari tu. So at the end of the process, there might be some units that are partially completed and cannot be transferred to the next process. So untuk satu proses tu, bila ada unit yang tak siap ataupun siap separuh je, dia tak boleh nak transfer pergi proses yang seterusnya. So unit yang tak siap tu dinamakan sebagai the closing WIP ataupun closing work in progress. So these partially completed units needs to be converted into the equivalent units using the formula. So the equivalent units sama dengan the number of partially completed unit darab dengan the percentage of completion. Okay, so let's say at the end of the process kita ada 100 units yang tak siap lagi. So macam mana kita nak convert dia into equivalent unit? Kita kena darab dengan percentage of completion for the units tu. So let's say dia dah 50% complete. So kita akan recognize closing WIP sebanyak 50 unit sahaja. Macam tu. Okay, berapa persen done? So let's say there is a 100 units. So dia kata dalam soalan 60% done. So means that here kita akan record CWIP sebagai 60 unit. Macam tu. Alright. Okay, when there is a WIP, either opening ataupun closing, there are 4 steps to be followed. So first step adalah to prepare the statement of equivalent units. Second adalah to prepare the statement of cost. Third adalah to prepare the statement of evaluation. And fourth, barulah you prepare the process account. Okay, let's go. This is situation 3 when there is a closing WIP tapi tak ada opening WIP, which is illustration 5. Okay, so let's look at this question. One of the chemical fertilizers produced by Chemical Limited passes through 2 process. So dia ada 2 process, process 1 dan juga process 2. 1 and 2 right here. The normal loss adalah 20% of input. So the P1, dia punya normal loss adalah 20% of input. And untuk proses 2, dia punya normal loss adalah 10% of input. The losses arise at the end of each process. So losses, dia boleh dijual as this one. Dia bagi, untuk proses 1, the rejected material boleh dijual dengan harga RM1.20 sekilo. And process 2 can be sold at RM1.40 per kg. So for February 2017, the followings were recorded. So let's see the next slide. This is the information for process 1. Dia kata input dia adalah 9,000 kg dengan harga RM1.65 per kg. So you can know the total lah. 9,000 darab dengan 1.65. 14,850. So dia jadi 14,850 kat sini. Direct labor cost dia dah bagi banyak ni. Hourly rate dia RM3.40. Production overhead adalah RM2.60 per direct labor hour.
So, kenapa dia bagi RM3.40 ni? Sebab dia nak suruh you cari direct labor hour. So, direct labor hour adalah 8330 bahagi dengan RM3.40. 2450. So, dia jadi 2450. So, this one adalah hours. Untuk production overhead, dia RM2.60. Darablah dengan 2450 ni. So, berapa ni? 6370. 6370. This one untuk process 1. Proses 1 ni dia punya output adalah 7200 kg. So you can see here dia masuk sebanyak 9000. Lepas tu dia adalah dia punya normal loss. Tadi dia bagi tahu 20% adalah normal loss. So dia punya output adalah 7200. Okay. Yang proses 1 ni dia tak ada CWIP. So this one untuk proses 1 ni boleh guna cara macam scenario 2. Okay, untuk proses 2, the direct labor hours adalah 1000 jam. This one dibayar dengan rate RM3.40. So, dia jadi berapa ni? 3400 lah kan? RM. Production overhead dia dah bagi, output dia dah bagi. So, you perasan untuk proses 2 ni dia tak ada tambahkan material baru. So, maksudnya dia akan guna yang ni je pergi ke proses 2. Dan untuk proses 2 dia ada incomplete. Incomplete material ni sebanyak 2000 kg tapi dia kata 50% complete untuk labor dan production overhead. So, 50% percentage of completion. Tak ada OWIP untuk both process and no closing work in progress untuk proses 1. Okay, so you are required untuk prepare process 1 dan process 2 account. Show the relevant statement. Ni yang 4 statement yang kita kena buat tu lah. Okay, let's move on. Kita tengok dulu process 1 macam mana dia buat. This is the solution for process 1. As I like to do it, I like to do input-output statement. So, direct material yang masuk adalah 9000 kg. Output dia adalah 7200. So, normal loss dia yang ni adalah 20% daripada input. So, you dapat 1800 which indicate that hasil tambah 2 ni dapatlah 9000 ni balik kan. So, dia akan tally. Which means dalam proses 1 tak ada work in progress. Tak ada abnormal loss. Tak ada abnormal gain. Okay, ini proses 1 account. So, the direct material here, unit price per unit here, total kat sini, ini direct labor, production overhead. So, you punya total dapat 29550. Output 2P2 adalah 7200, normal loss adalah 1800. Dia boleh jual dengan harga RM1.20 per kg. So, yang ni adalah dia punya total. And then, you nak kira yang apa dalam kotak biru ni. The CPU is the input cost, which is this one. Tolak dengan normal loss scrap value, which is this one. And then, bahagikan dengan expected output. The expected output adalah 9000 the input tolak dengan the normal loss units. Sama je macam kita buat untuk scenario 2 baru ni. Okay, so dapat RM3.80. You put the RM3.80 right here in the blue box. So we are done untuk process 1. Okay. Okay, for process 2, as I like to do it, I put the input and output statement right here. And I start from input from P1, which is 7200. The output is given in the question. The normal loss, you kena kira 10% daripada input. So, you dapat
720. CWIP ni diberi daripada dalam soalan, so you dapat 2000. So when you total this up, sini dapat 7200, sini dapat less than 7200, which means this one is the balancing figure. Belah kredit ni, belah output ni adalah abnormal loss sebanyak 40. Yang 40 ni dia tak bagi tahu dalam soalan, so you kena kira from this calculation lah. Alright, next, when you want to do the for statement, I numberkan the for statement dekat sini. 1, 2, then next page ada 3, 4. So, untuk the statement of equivalent unit, you akan ada kolom-kolom macam ni. Yang ni adalah daripada process 1 ataupun boleh juga dipanggil previous process cost, PPC. Dan kita ada kolom untuk labor cost, kita ada kolom untuk overhead. So, kolom ni dia akan stay je untuk semua statements. Okay, so untuk the first statement adalah the statement of equivalent unit. Okay, kita ada kita punya completed unit sebanyak 4440. Okay, so this completed unit, dia complete untuk P1, complete untuk labor, complete untuk overhead. So nilai dia sama. The equivalent unit dia sama untuk setiap level. Untuk normal loss pun sama. Semua ni tetap loss. Abnormal loss pun sama. Yang bezanya adalah dekat sini apabila CWIP dia kata 50% complete untuk labor dengan overhead. So dekat labor dan overhead tu 50%. Tapi untuk previous process, dia 100% done. So, 100% 2000. Yang untuk labor dengan overhead ni, dia based on question. So, bila you totalkan dekat sini, you akan dapati that sini akan dapat 7200. Kat sini akan dapat 6200. Sini pun 6200. Sebab both adalah 50% complete. Sometimes rate dia ni tak sama. Mungkin je dia akan jadi sini 60%, sini 40%. So, dia akan totalnya akan jadi lain lah. Tapi dalam kes ni, dua-dua ni adalah 50%. Okay. So, next, kita kena prepare the statement of cost. Statement of cost, kita akan ambil dia punya current cost. Okay. So, the current cost untuk the previous process cost adalah cost daripada P1. So, banyak ni. Labor cost untuk process 2 adalah this one. Overhead cost untuk process 2 adalah this one. So, you totalkan dia. Like this. Okay. Next. This is the statement of evaluation. Which is the step 3. Okay. How do I get this cost per unit? Untuk P1, labor dan overhead, basically, I ambil dia punya statement of cost. Dalam statement of cost, I bahagi dengan the equivalent units. Okay. So, I dapatlah RM3.80. Yang labor, 55 sen. Overhead, 47 sen. So, bila I totalkan semuanya, I dapat 4.8203. Okay. So, untuk this one, apa yang kita cuba buat kat sini adalah kita nak kira cost untuk setiap ni. Completed ni berapa cost dia, normal loss berapa, abnormal loss berapa, CWIP berapa. So, untuk completed units, nilai dia ni, you boleh ambil daripada the statement of equivalent units. Okay, so darabkan dengan, sebab dia completed, so dia complete untuk tiga-tiga proses. So, you darab dengan 4.8023. Sama juga dengan normal loss, dia complete untuk kesemuanya, semua stage.
Abnormal loss pun sama, complete untuk semua stage. But untuk C-WIP dia tak sama. Okay, setiap equivalent unit ni dia lain. So yang ni adalah 2000, yang ni both 1000 kan dia punya unit. So 2000 darab dengan 3.8, so you dapatlah figure ni 7608. And then 1000 darab dengan 0.55, you dapat banyak ni. Okay, kalau you perasan sini 548, sini dia sebenarnya 548 something lah. So dia, I genapkan dia. Tapi kat sini I tak genapkan, so dia lain sikit. No worries. And this one, 1000 ni, darabkan dengan 0.47, saya dapatlah 467.74. Okay, so this one sampai sini will be you punya total cost. So daripada particular ni lah kita akan tarik pergi process account. Right, so let's go to the next slide. Okay, now before you move on and prepare you punya process to account, kita kena kira dulu this one, total cost of completed units. So total cost of completed unit, you akan ambil completed units. Yang ni daripada you punya pengiraan sebelum ni dekat statement of evaluation, you akan tambahkan dengan normal loss dan you akan tolak dengan normal loss scrap value. So you dapat this figure adalah you punya total cost dekat sini. And then you copy this particular from the statement of cost. So sini semua apa benda yang ada dalam statement of cost letak sini. So ni semua ni dapat total ni. And then untuk yang particular belah sini, you can copy from the particulars from the statement of evaluation. Semua particular ni you boleh copy daripada the statement of evaluation. And then this you can still copy from the statement of evaluation. This one you dah kira. This one adalah you punya normal loss scrap value. Sini adalah dia punya normal loss scrap value per unit. Abnormal loss ni ambil daripada the statement of evaluation. C-WIP ni pun sama, ambil daripada the statement of evaluation. Okay, so you akan dapati dia balance ataupun dekat-dekat balance. Kalau dia tak balance pun dia tak balance dalam 10 sen, 20 sen macam tu je. So kita kira dia balance lah sebab decimals. Okay, so ada note kat sini, if the normal loss has scrap value, the value should be deducted from the actual cost of normal loss because the revenue from the scrap will reduce the actual cost of the normal loss. Okay, kalau you tak faham, you boleh tanya masa our discussion, okay? Okay, untuk this situation 3, consider this one as your homework. Okay, untuk situation 3 ni lah, Paradise Enchanted. This is the information. You kena prepare process to account, statement of equivalent unit, cost and evaluation, normal loss, abnormal loss and abnormal gain if any. So you kena tengok keadaan dia lah. Alright. Okay, next I nak share with you about the joint products. Remember the one that I told you about gardenia? Okay, dia base dia roti, but at the end of the process ada banyak products yang keluar. So products that emerge at the end of the process is called the joint products. The point where the joint products is identified separately is known as split off points. Okay, so
The split of points ni, if you still remember our parallel punya processing tu kan, mula-mula dia masuk sebagai tepung. Dalam satu proses, tepung ni dia uli. Lepas tu dia keluar, masa dia keluar tu yang ni pergi sini, yang ni pergi sini, yang ni pergi sini. So dia akan melalui proses yang lain. Macam tu. Macam tu. So, this is what we call as split of point. Of points. Okay. So, bila dia split of points, berlaku sini adalah produk A, sini adalah produk B, sini adalah produk C. So, the cost shared among the products can be divided to the joint product using several methods. Macam mana you nak allocatekan cost yang you incur dekat sini kepada A, B dan C. So, kita ada beberapa cara. Okay. So, nanti kita akan belajar cara dia. The main products which produce simultaneously in the process can be sold at high saleable value. So, ini A dan B dan C ni adalah dia punya main products. So, main product boleh dijual dengan nilai yang lebih tinggi. These are the methods macam mana kita nak allocatekan joint cost. First, kita boleh allocate menggunakan physical units method. Maksudnya, kita akan nilai unit dia tu lah. Berapa nilai dia. Berapa jumlah unit dia untuk kita allocatekan. Relative sale value, kita akan based on the total sales value at the split of points. And the net realizable value, kita akan allocate based on sales value tolak dengan the separable cost incurred selepas split of points. So, untuk tiga-tiga methods ni akan ada illustration, so don't worry. This is an example macam mana you nak allocate joint cost menggunakan physical units method. So, kita ada joint cost sebanyak 10,000 unit, 10,000 ringgit. Dan joint product A ada 1000 kg, joint product B ada 3000 kg. So, macam mana kita nak allocatekan 10,000 ni kepada A dan B. So, untuk A, since kita guna physical unit, kita akan ambil 1000 sebab joint product A ni 1000 per dengan total units yang ada adalah 4000. So, 4000 ni sebenarnya daripada sinilah. Okay, then darabkan dengan the 10,000 which is the joint cost total. So, you dapat cost joint product, cost untuk produk A adalah 2,500. Untuk produk B, guna cara yang sama je, which is 3,000 from here over 4,000 from here times dengan 10,000. So, you dapat 7,500. So, now you know that daripada the 10,000, 2,500 adalah cost untuk joint product A, 7,500 adalah cost untuk the joint product B. Macam tu je, right? Next, macam mana kita nak allocate joint cost menggunakan relative sales value method. Okay, so how do we do this? Kita ada joint cost 10,000, joint product A 1,000, joint product B 3,000. A dijual dengan harga RM2 per kg, B dijual dengan harga RM1 per kg. So, macam mana nak allocate dia? Untuk joint product A, you akan ambil 1,000 which is dia punya unit, darab dengan RM2 yang ini. So, dapat 2,000. So, 2,000 ni you akan letak sebagai numerator ke atas ni. So, dia akan bahagikan dengan 5,000. How do you get this 5,000? 5,000 is actually 2,000 here plus dengan 3,000 here. Okay, 3 darab dengan 1, 3. 1,000 darab dengan 2, 2,000. So, total sini 5,000. So, 5,000 ni lah dekat sini. Okay.
Then darabkan dah dengan 10,000. So you dapatlah 4,000 allocation untuk join product A dan 6,000 allocation untuk join product B. So now the cost is actually divided as 4,000 for A and 6,000 for B. Next adalah the allocation of joint cost menggunakan NRV method. So joint product A adalah 1,000 kg dengan harga RM5 per kg, tapi dia kena further process dengan nilai RM1 untuk 1 kg. Kalau kita nak jual dia lah, kita kena further process. Untuk B, 3,000 kg dengan harga RM2.50, tapi further processing cost adalah 50 sen. So macam mana nak buat? These are the solution untuk join product A. So, you akan ambil 1,000 darab dengan RM4. So, 5 tolak 1 dapat 4. So, sini adalah 4,000. Okay. So, this 4,000 letak dekat sini. 4,000 right here. Bahagi dengan the total sales value. Total sales value ni, how do you get? This 10,000 is actually 4 plus 6. So, dia akan jadi dia punya denominator untuk both. Okay. Then, 4,000 bahagi dengan 10, darab dengan 10, you dapat 4,000. And untuk join product B, dapat 6,000. Clear? Masa kita punya awal-awal discussion, I ada share dengan you dengan pasal byproducts, right? The byproduct adalah produk yang produced incidentally in the production of the main product. So, masa kita nak produce the main product, keluarnya byproduct. Okay? Just like I said hari tu, datangnya tidak diraih, perginya tidak dirindui, macam tu. So, this byproduct can be sold at a small sales value. The value of byproduct will be deducted from the joint cost before the joint cost is apportioned to the joint product. Okay, you know what? Because this joint product, this byproduct, dia punya sales value akan mengurangkan cost kita, betul tak? Bila kita berjaya jual dia, so cost kita akan berkurang. So, kita akan tolak dulu. Let's say our joint cost is 10,000. Dan kita ada jual byproduct, nilai dia kecil je biasanya, 500 let's say. So, dekat sini akan jadi 9,500 ni je yang kita akan allocate kepada produk A, B dan C. Main product, the joint product. Okay. So, before you apportionkan you punya joint cost kepada you punya joint product, you kena tolak dulu kalau ada sales value from the byproduct. Yang ni saja je nak share dengan you the byproduct of a cow. So, the bones can be made this. Okay, China punya barang-barang pinggan mangkuk. And then, the hooves boleh buat the firefighting foam. Horns can do buttons, leather can do luxury car interiors, intestines can be done as tennis racket. So, the main product untuk cow adalah meat. Okay, but the rest of the products like kaki, horn, semua ni ada kegunaan lain dan dia sebenarnya adalah the byproduct.